Kardom kadokave, and I am back with my new vlog, and together we will talk. Ini kapachalai aphan chot dei labang ke. To, anpar ke dei, kethek re ining re kelangme kelangno alam arjan alam chethan ponlonang dei. Kechengsi abang ke dei, nanglitum la neli rap theklong ma theklongle, neli ingni lo lapen Harlong adung. Kopi Harlong lo nanglitum chini-ik ma? Chinine pulo tangte neli kedamtang a-vlogs mate kedamtang vali neli aphrang keklemcheng ahut, YouTube along kevangcheng kaprek a-channel kangpucheng ahut neli kahumri dam, ilitum kachinghon emethang aron along hor abong mate bong krok archok lo tahun don atum, bong archok a-Harlong lo tahun. Lasi non nanglitum lang amoi. Lasi nanglitum jongsi phurkimo ahormu kelang nangning hang mate neli along nangkelangduntang pen nanglitum nanglining kangsam pen kelangdunji ning hanglang pulo tangte nanglitum kanghon pen apor nangchipidun-iknon. Lapen non abang ke nelitum jo labangso anglong si arlu-ikpo don nanglitum jo. Lasi nanglangdun-ikbomtha, phurkimo ahormu do haladak. Lasi ahormu amen abang ke non abang ke neli nangthan-ik-elo, lasi hangsong le chetong-iklonang, lasi nanglangdun-ikbomnon, arni ta sopik jo. Anpar labangso adim kedo ke Amcheng, Amtereng, West Karbi Anglong, ladak adung along Langroi akung, Karbi Langpi aroi akung along Tharve arong do, laso Tharve arong angsong athak pu opposite side anglong alongsi kedo labangso ahormu ke. Labangso anglong amen abang ke Murip Murong pune pini anglong ho, neli ta la-an chine, neli le kethek kali, akesar atum inut banghini nangkethan alamthe si neli ning chibidunsi nanglitum aphan nangkethan. Abhak atum kesar nangthan ateng pulo tangte ladak Amcheng along abang ke Langjang Sarpi pen Bhimsum kachebhong akengbot ta do, seta non abang ke avedetlo, lapu abang kengbot tupong plang pune mate langpondet pune pini non avelo. Lasi nanglitum langdamtha. Pini abang apor keme ason theklong amatsi kevang-iklo, lasi nanglangdun-ikbomtha, lasi neli abang aphrang dam-onglo, neli tovar chinine, lasi aphisi dun-ikpo. Lasi phurkimo ahormu don nanglitum YouTube along ta dopo bon pen elong longni a-video dopo bon labangso ahormu. Neli karjulong ateng te bang paklang atum dolo pu. Lasi bonsitame neli ta neli hem adung, neli rong adung pini amatsi nanglitum aphan nangpaklang aphansi neli ning hang-ikdetlo la. Hala sot abang ke, la sot abang ke neli kedam Merok sun-et apor si kedam. Anpar hedi labangso Harlong along kelang dam aphan ke neli le kethek kali, neli ke non het a-oso lang, bang sar sar atum inut banghini nangkethan alam si neli nangchethan, labang ke chingkrin pon-et kedam ke labangso ahormu ke theklongle tang. Theklonglok tahai sitame apor nangkok itum kahumri dam aphan he. Lasi chingkrin krepin pen dam nangpo, menmen emek purilok pulo tangte dam me tang, lasonsi bang sar sar atum kachethan. Lasi neli la-an actual alamthe neli nangthan thekthe, plus neli atomo ta chinine, sitame ladak abang ke bong archok pusi akesar atum chethan, bong archok mane la ilitum bong krok he, labangso athe kevangcheng, arong kevangcheng archok lo, laso bangso Harlong alongsi arong kejirsi athe kepathelo, athe pumthom pune pini ho, neli chinidun ateng te. Lasi Harlong abang ke lahelo, nanglitum langtha. Kali non itum ente ingtui ulang ma. To non itum penang arlu nanglang jo. Penang anglong arlu alo. Ha lake Karbi Langpi aroi lo don marli atum, ke hapu parai abang ke neli hem abang lo. So anglong lo hala abang ke don marli atum jo, hala ingtui chong ke. So ne adim ta le unji ne le un-e ne paklang thek ne thek ne bonsitame bor-i bomlo don marli atum. Chonghong chopaningding un-i bomnon. Lahai abang ke jo. Merok kecho non malom la. Mongve apor merok kecho pulo don marli atum lahai abang ke jo. Oi. Oho. Langbong nangklodun phitlo don marli atum jo. Yo, oh yeah. Oh. Lakpiklo. Jongsi. Oh. Iduk dopik don marli atum yo. Bonta ni ha kam pinang ma hedi. Lapen nanglitum akanghon pen neliphan nang support dun ik tha. Yo, don marli atum. Lang ik tha nelitum kevang tang yo. Yo, arleng piklo. Haling tovar lo ke yo. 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 Arlu tora pik don marli atum. Ledun thekthekrek lo. Yo. Unta. Si arlu pi-o nang dei ho. Tora pik, tora pik, tora pik. Yeah. Arlu noi, arlu noi. Lapik don marli atum. Arni le nang keso. Nerje ke er thorlo di don marli atum. Oh, choi, choi, boss. Wah. Lamero kechoi yo, mepu na por he, iri er sanglo. Oh. Finally, yo, amonit aphan do ke jinso me, melo yo kelang, kelak lo bon. To, lahelo yo. La neli non la kesoi bok hedi. La neli phi kedo helo ahar longlo yo. Lasi neli ta la-an phurkimo alam chinidamde seta bang kesar atum nangthan. Labangso ahar long along helo. Ilitum la non piso pangri punoi lahai along ilitum ke-en kecheng bongkrok hedi. Bongkrok lone bongchen, bongkrok pulo bo don atum, bongkrok archok lo to, bong archok lo. Mane halaso ahut bong arong hedi, labangso ahar long alongsi pu archok ason acheplangsi labangso ahar long alongsi athe kepathe lo ta ho. Lasi isi pudamlote supporter pu ateng lo he, non ta jat ahormu le ilitum bonai sa akrap dodo mati di, akrap aniyom ayat lo bo. Lasi akesar atum nangthan ateng pulo tangte, ne kachinidun ateng pulo tangte pumthom pu ne pine dobon ladak apum kedo. Lasi halaso ahut Velongbi pen Harlongbi si labangso abong amu kelong puta asapso neli ning do nangthan hedi. Seta lapu-an ta melo ho. Asapso ning do alam si pu heloi bobok cholo anpare, mo ephrang langpon thubom nang neli apor do pulo tangte. Ako labangso adim damthupo, langdamthupo dei ho. Vothatlangso pen vang-ikpo, lapu vang-ikpo, anke lake hala dak abangke Karbi Langpi aroi lo, lapen hapu parai abangke Chirim Apam mate nelitum arong Longri pu-ikkokpo. Lapen ladak abangke Amcheng abi lo, lapen lapu lang-ik tha, halapu abangke damchotlo pulote Amtereng ahithi pho-ikpo. Lasi labangso angden si dolo lapen mane jongsi Guwahati arong sopi lapu Hamren pen kedam lapu kedam do pulote nanglitum thek-ang long-ikji. Kopai do ahut keklang theklong ahut pulote nanglitum theklong-ikji labangso angsong aki-ik kui ahar along theklong-ikji, lahelo don marlitum. Lasi yo ahavar lang-ik tha, punja ahavar Chinthong si kapuri lo lake. Yo, apirthe ke kelang meme ave jo, lahai ke merok kecho ahar along lahelo, bonsitame lake phurkimo ahar along abangke ahokpek lo don marlitum. Lapen chokche kelele an abangke nanglitum nelitum aphan nangja-ik tha. Lapen an ke bor-i bomlo. Lasi nanglitum jongsi neli channel kelang, nangli ning ingsam lapen subscribe-ik kelang pulote la aber jo non nangkeklang along subscribe-iknon. Lapen jongsi langmesen pulote la iri munpo la pu kejongjong he ho, doto mati ladak he. Lasi lata jong-iknon lapen ke jongsi langmepik ning angsam pulote nanglitum, nangli jirpo jirpi donrap angbong ta ron-ik tha labangso neli lam arjap. Lasi pini abangke neli ladak ansi ington-ikkokpo. Kadokave atum aphan ta choro lo, nanglitum labangso alam arjan, aban alam arjan neli ladak kevan pen sitame nanglitum nanglangdun apot neli choro lo. Lapen non malom neli subscriber bapik nangnak lo, chetheklo. Ahok neli kethek ave, lang ta langmeme sitame nanglitum nang support dunnon, choro lo. Non malom cheleng athepai, Arnam pharo longpak along kedam lapen isi dolang, isi dolang, isi dolang, pilo ho, Sam pen Jam acheng along, cheng hala harlong ase kaprek kaprek acheng neli ke-upload pon a-video along. Non malom arleng do, nanglangdun tup amuluk do. Lasi choro lo nanglitum labangso video ta jongsi phurkimo ahormu vek ason tin meme ason do, nanglitum ta kelang ining hang do, neliphan support ji pulo tangte share non kanghon pen. Lasi neli ahok neli room arlo kedo si lahai video kedamtang video neli humri damlang pusi matha seta neli non sitame humri humri dam seta non neli class dokok lapu lapen asai do-olang apot. Lasi non ako labang langtha, laso de footage ta meme neli action camera, SJ cam, J6 si chopon ahut ke. To, tangte nanglitum nangkelangdun apot kadokave atum aphan ta, yo, nangchardom iklo, nangchoro iklo. Lapen lason thakthak le hirjume nangpidun bomnon. Lasi a video le langno dak pusitame nanglitum langtanglo pulo tangte, akimi lang pulo tangte, nanglitum ning oi-e pin kanghon pen subscribe non, jongsi subscribe kre pulo tangte, nangli pen neli ning choi nangkokpo. Alam chol he. Chik, nanglitum si chinilo mati, neliphan ning nangpakaro aphan he, lasi subscribe non, share non, ro non, kangtonlo.